Yeah, look fi mi dance. Yeah. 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 One thing. One thing. Drink tea. Drink tea. Drink tea. Drink. Anyway, yuh think fi yuhself, live pon a planet by yuhself. True talk, man. Straight talk. Man. Real talk. Any human being inna earth, yeah, she know this. She know this way. Any human being, a she mi stick to. Mi can't talk certain thing pon camera. Yeah. 'Cause yuh know, yuh know. That mi thinking all the while. I will do the work, but I don't love the pon camera. I want to do it on my own, huh? Yeah. And just know seh, yeah, mi king, yeah. Watch ya, this a this, that a that. Yuh put this deh so, put that deh so. Yeah. 'Cause Kino never come bout, yuh know. How much a money dat sit down? Which part inna deh? That's true. Same thing. That's so true. That's true, yuh talk. Yuh couldn't get a point and show yuh. True, yuh talk. If Kino never come, mi nah come here. No. Mi nah come here. Yeah, I'm gonna complain about that part. Tell some, yeah, mi tell some man seh, alright. Scally, yuh know seh X, Y, Z. Mi a seh, yo, tell mi, man. If yuh see seh mi lean, tell mi. Straighten mi up, man. Straighten mi. Right there. Mi nah vex wid yuh. Yeah. Mi a give yuh mi life, mi nah vex wid yuh. Can't vex with the truth. 'Cause yuh know weh mi a go do? Listen and tell yuh, yeah. And when mi go home, mi leave a bed, mi sit down and pray everything weh yuh seh. It's a hard thing fi a man come to yuh seh X, Y, Z. Most man, it's a hard thing fi come to No, yuh have people who will tell yuh at the end of the day and no, mi nuh take it and respect it. So yuh know seh a truth him a tell mi. And mi nuh vex wid Mi nuh know weh dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day. Pas de soleil, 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 pas de soleil. Look pon him, mi dad. Yeah. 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 One thing. One thing. Drink tea. Drink tea. Drink tea. Drink tea. Alright. Yo, a di man dem get di boy around that time. Yeah, man. We have to send Kino one and we catch him out when it a start. Yeah. No, it's all right. The people say, "What? What? What? What?" One thing! One thing! One thing! One thing! One thing! See bathroom, Scally, see bathroom, yuh know, sir. Yeah. Yuh do some time, like. Throw some time in the bathroom, yeah. Come. Yuh see, close now. We a work inna some, we a watch it, it look nice and easy, inna easy. Inna easy. Yeah, the bathroom. Where yuh bathe, where yuh bathe. Yeah, we nuh want a quick bath. Yeah. We nuh want a quick bath. Cha, cha. So yuh feel the heat in now, right? Yeah. When yuh a work, yuh know seh nuh joke. Yeah, yuh hot, man. I say all extended family, brother. Yeah. Telling yuh, yuh know, man. A murder, yuh know, man. Inna foreign, the whole bite, yuh know. Yeah, and yuh see the heat, man. None a we nuh send no money come here, yuh know, and nothing, yuh know. The whole bite, yuh think different. True, true. 'Cause we usually hear about that, but yuh see, anytime the cold bite yuh, that's correct. Different thing, man. And yuh know, far from them, man. Yeah, yeah. We work inna the cold, inna the cold. And them, yuh see. 24/7. That's why we haffi always give thanks fi the same way when time we can reach out and make something happen, because as I said, we never have to. Because when I go through, it bed inna mi mind fi seh, yo, some people nuh understand what we really a go through a foreign just fi send a dollar. Yuh know, 11, 12 hour a day, yuh know, brother. Listen, man. We a give dem, yuh know. We look, I go through it, yuh know. I tell yuh, alright. I wouldn't take a plane nowhere, yuh know. I just hear dem a hear. Yeah. But we walk inna the shoes, yuh know, brother. And feel it. Yuh see me? Yuh know, man. That's why I say that crew a split up now. Problem a go deh. Weh mi a go watch? True. True. Weh mi a go watch? If unu split up, weh mi watch? True, true. Yuh think a joke? No, no, no. Mi know yuh laugh at a joke, yuh know. Mi nuh want serious, man. Joke thing, yuh know, brother. No, it's serious, man. Old boy, I nuh want to take the joke thing, yuh know. Serious thing, old boy. Trust me. Brother, save mi, save that video, yeah, fi watch it, yuh know, brother. True, true. Mi nuh want to take it fi no joke, like, no time at all. If unu heart nuh clean, mek unu heart come back clean. Yeah, yeah. Alright, true, true. Yeah, man. A real talk, man. I call God pon him phone and ask him. I love your talk. Just call God and ask. I love your talk. Straight. No, no joke thing. Straight. I feel I can't talk to the whole of unu seh, yo, yeah, talk a joke thing. Don't bad mind that one, don't this, don't that. Yuh understand? No, no, no sense. We never get out of it. Nuh care what I do, yuh know. Coulda go higher school, yuh know. Care what dem a tell mi, yuh know. Unity a strength. Yuh nuh even haffi read the Bible that bad. No, no, man. We know that. Uncle a clean hand and a pure heart. Not a Rasta, not a Chinaman, not a Christian, not a worldly, not, yuh understand? Sure, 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 sure. Righteous talk. And once yuh think fi yuhself, yeah, yuh live pon a planet by yuhself. Yourself. Anyway yuh think fi yuhself, yuh live pon a planet by yuhself. True talk, man. Straight talk. Real talk, man. Real talk, man. And any human being inna earth, yeah, she know this. She know this way. Any human being, a she mi stick to. Can't talk certain thing pon camera. Yeah. 'Cause yuh know, yuh know. That mi tell Kino all the while. I will do the work, but I don't love the pon camera. I want to do it on my own, huh? Yeah. And just know seh, yeah, mi Kino. Yeah. Watch ya, this a this, that a that. Yuh have to put this deh so, put that deh so. Yeah. 'Cause Kino never come bout, yuh know. How much a unu did a sit down? Which part unu deh? That's true. Same thing. That's so true. That's true, yuh talk. Yuh couldn't get a pants and a shirt. True, yuh talk. If Kino never come here, mi did a come here? No. When mi a come here? Yuh don't know nobody fi come here. A Boys Town school mi usually go, yuh know. Yeah, yeah. We born next door, yuh know, right yah so, yuh know. Second Street. 14 Dove Street, yuh know. Yeah. Just go across Rose Town, yuh know. Yeah. As I go across, yuh know, we born right deh, yuh know. Yeah, must know Jonah right deh. Yeah. Man, waan tell yuh, man, di amount a man weh mi know, man. Di amount a man weh mi know as a youth a grow up. And yuh know Curly like dat. Curly Locks, di whole a dem, come and see dem. Go with di whole a dem. Yeah, man. What yuh name again, man? One a dem, dem can't find him, guard man, dem know. Oh, that's how it is. As weh him come a do, nuff man nuh come. Seh whole bless. Yeah, mi a tell dem, man. But true, yuh done know, we a baby dem time, yuh know. A grow. And from mi born, dem, mi lef yah from bout 2 year old. Rose Town, and mi nuh come, mi nuh go back. Di only go back a, like, walk through, go a school, go back home. Go back a Denman Town. Go a Denman Town and Then, yeah, 'cause so we done know di system and know seh, yo, watch. Yeah. Yuh see mi? X, Y, Z. Yuh see mi? 'Cause nuff people nuh know it. If a million gun deh, so mi a come see dem. Nobody care. Mi a pass through same way, 'cause a di program and di love. Love, yeah. If Kino nuh deh, nobody nah come yah. Nobody nah come yah. Now look pon di camera, if Kino nuh deh, nobody nah come. Nobody. That's so true. Who a go get him come yah? Culture yard deh so and dem black yah can't get mi come yah. Di house dem can't get mi come yah. None at all. Seh di most foreigner boy go inna culture yard down deh. Brother, brother. Don't do that, baby. Yeah. Joke mi a tell, a serious thing. Yo, mi could give Scotty a round of applause, man, yuh know, 'cause di man a speak from him heart, yuh know. What kind a clap dat? Come now, man. Come now, man. Because Dream Team. One team. Dream Team. Dream Team. One team. 'Cause hear mi a seh, 'cause yuh see, this a Scally, di man a speak from him heart. Yeah, it's not for di camera him a talk. Yuh know, as dem can hear it, and di man show yuh goosebumps pon him hand. Yuh know, dem thing dem nuh come by talking or being fake. Yuh know, a genuineness from yuh heart. If yuh nuh understand what love mean, or when time yuh appreciate something, yeah, if yuh excited about something good, yuh will see dem thing deh. Yuh understand? Because it's righteousness. There's nothing fake about it. Yeah, and as di man a seh, if it wasn't for di program and di goodness, we are di same way. Dem woulda be here. Yeah, not just only me, but di man a give mi some personal talk where it's needed. Because without unity, it cannot possible. Yuh understand? Yeah, so di man a tell yuh from di insight weh him get from watching it. Yeah, and there's a lot of people who a watch it same way can feel di same vibration without dem haffi be here. Yuh know? So when dem make di effort fi just come here, just fi come show dem present alone, yuh know, it's more encouragement for us moving forward, yuh know, because it inspire dem, we inspire dem fi be here. So it's must because we doing something good. So that's why di man tell seh, believe inna weh unu a do. Yuh understand? And di heart of a pure. Yuh understand? That's di only way yuh can see di face of God. Like, tell dem again weh yuh tell dem, Scalpel. Clean hand and a pure heart shall see God face. Exactly. Not a Chinaman, not a Christian, not a pastor, not a black man, not a white man. All right. It's a clean hand and a pure heart shall see God face. And mi nuh haffi read no Bible. Yeah. Keep it up inna di heart and have up nobody. Unu just talk to one another same way as a one team. Some people nuh know. And one nuh red eye nor nothing over dem one another. And normally, when mi show a man now, mi nuh show my power, yuh know, 'cause mi have sense weh mi nuh start use it, yuh know. True. Got phone number wid yuh and mek yuh call it. All right. Mi nuh like get it too. And show yuh. Yeah. Yeah, man, mi nuh smoke, mi nuh drink, mi nuh party. Straight. Nuh much man a my workplace a ball, and mi a get less than him. But what? Yuh see, true, a man just sit down. Oh, di system, di system. Mi bad on di system. Yeah, yeah. I go round, mi go round that. Yeah, yeah. You be di system. Jamaica, mi born and grow up. You be di system. Beat di system several times. Yeah, yeah, yeah. 'Cause mi tell yuh one lie, all when mi a sleep, mi a dream pon a lie deh. And mi nah come off a lie deh. Yeah. Yeah, and when yuh waan talk bout lie, yuh check di immigration. That is a getaway lie. Yeah. When mi a tell Kilo Lifer, him nah mind mi, mi nah mind him. Yeah, that is a getaway lie. When mi a tell yuh Lifer. Exactly. Mi keep dem lie and pocket one side like dem black yah. Yeah, man. That's when dem come fi use it. Dem never use it. Yeah, use it. Mi a work fi di richest garbage company in America. Waste Management, if yuh nuh look it up. Di richest, not one half. Yeah, di rich. Di richest. And mi alright inna life. Cause yuh know wah mi doing? And mi watch dem keen. Mi do 10, 11, 12 hour a day. My co-worker do 8. And mi beg him, don't do 8. Yuh can do 9. No, mi haffi go home. Mi seh, a lucky mi nuh have a bed bout yah. Yeah. Cause mi a run di clock yah till it pop off. Sure. Run di clock. Yeah. Straight. Till it pop off. Straight. Straight. That's my wife and my kid. And my next big kid, a just fi him turn American. And mi haffi still a deal wid fi him paperwork, see, no matter how much money it cost. Yeah. Yeah. So once mi get dat gig, yuh know seh him haffi sweep up di roadside, anything. But fi mi, di American breath inna mi. Yeah, yeah. My son haffi straight. Straight. Can tell all di government dat. Yeah, yeah. Yeah. Cause mi nuh drink, mi nuh smoke, mi nuh party. Stock mi stock and pile, man. I know seh, yo, a rainy day, a it a di man. A it a di man, man. Rainy day, a it a di man. A it a di man, man. Dem nuh love di system, man. Dem nuh it mek mi alright, man. Get to yuh, yuh get to di system. If di system deh free, no, mi nuh have nothing like dat. Yeah. If di system free. Yuh get to di system, di system don't get to yuh. Man. Yuh get to di system. Yuh a real fighter. See, I am a teacher, haffi save, man. Yeah, man. Mi a king saver. Yeah, man. True, man. Mi nuh want nothing, mi need it. Need. Needs over wants. True. If mi a try mi next 10 year, mi nuh haffi buy clothes. Mi buy dem di 10 year ago. 10 year ago, right deh so. Face di system. Yeah. Yeah. When mi and mi wife a come out and gi mi mi paper, go seh, yeah. I have a ticket fi $1 million, mi nuh care, yeah? Yeah. Good wife, good wife yuh have, cause yuh have some wife nah come a real man. Bless him, bless him. And when dem see thing, dem know it. I mean, never listen. Yeah. Oh, brother. Oh. Tell him wah a gwaan. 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 Tell him. See deh. Another great man. Greatness, man. More love, more love, more love. See mi a seh? Yeah. Cause yuh, we know di jogging and we know di thing. And we know di thing run. Yeah, man, yeah, one link, man, bro. Yuh see me? Yeah, man. Yuh see me? So, that's why I show yuh seh, yo, right now, if unu vex, weh mi watch? Yeah. True. If unu vex, weh mi watch? Nothing. No enjoyment from Jamaica. People can have dem differences, you know, but a one team. Yeah. And di team we a work with. We have differences, with my life. One team. Right? Unu mek sure look after everybody. Everybody. Yeah, man. And mi a man we call Kino. If mi see certain things start gwaan now, mi a start call Kino. If a man seh mi a informer, mi have God go wid yuh now. No, yuh not informer. Yeah. Yo, dat and dat. A man nuh haffi listen mi, yuh know. Yeah. No man, no woman nuh haffi listen mi. Yeah, that's true. Mi listen myself. Yeah. Yeah, my power inna mi. Mi nuh hype, mi nuh, yeah. Mi nuh talk to nobody. I'm pay my youth, man. Yuh think mi nuh want a man strive? No man stands alone. Hmm? And mi a mek $10. Yeah, man. No man. So when di man talk, yuh see him have goosebumps pon him hand. Yuh know wah mi a seh? Yeah, no joke. When mi deh a foreign, when mi deh a foreign, no matter how much money mi mek, mi name Budget. A four time fi di month mi cook, yuh know. See my wife. When my wife flying from Virginia, 8 hour, mi use a U-Haul and move her out. And which part mi live inna Georgia, a woman factory. And mi go 8 hour fi she, 8 hour drive. She haffi pay 2,000 US fi broke di lease, fi move from fi apartment come a my house. And yuh use U-Haul. Mi use a U-Haul, 8 hour drive. And bring yuh come which part she deh. And which part mi live? Yeah. A di factory a woman. Yeah. And mi pass all a dem and go 8 hour drive. And yuh can't low fi di U-Haul. You all call for the. If mi never do dat, weh mi da do yah so now? Oh, yes, sir. Mi sit down and think and meditate. True a woman sexy, dat nuh right. A woman nuh true a man sexy, dat nuh right. No. So, yes, sir. Yes, sir, man. A two heart Del Gaga have, yuh know. Yuh think a joke? Yeah. I want to tell you. Twice. Nuff time, nuff a unu a pick up. Him nah pick up. Twice. Twice. Him just relax. Him just relax. Del Gaga ever cool. Ever relax. Alright. Yuh feel like seh woman dem man dem nuh see wah a gwaan too, like how unu see wah a gwaan? Yeah, man. Everybody see wah a gwaan. All when unu a dance, unu see wah a gwaan. Exactly. Yuh see mi? So unu haffi know seh hunger and a praying heart shall see God face. Reach at the door and yuh knock. No care rich a man is or a human being is. If yuh lean, yuh know seh a it dat. Yeah. Yuh go complain bout dat. Mi tell some, yeah, mi tell some man seh, alright. Scally, yuh know seh X, Y, Z. Mi a seh, yo, tell mi, man. If yuh see seh mi lean, tell mi. Straighten mi up, man. Straighten mi. Right there. Mi nah vex wid yuh, man. Yeah, man. Mi a give yuh mi life, mi nah vex wid yuh. Can't vex with the truth. Cause yuh know wah mi a go do? Listen and tell yuh, yeah. And when mi go home, mi leave a bed, mi sit down and pray everything weh yuh seh. Yeah. Di hard thing fi a man come to yuh seh X, Y, Z. Most man, di hard thing fi come to yuh dat. No, yuh have people who will tell yuh at the end of the day and no people nuh take it and respect it, so yuh know seh a truth him a tell mi. Exactly. And mi nuh vex wid nobody. And mi love human beings. Cause life can't be, when yuh dead, yuh can't spend money, no. Nothing. And any man nah live off a Bob Marley. Any man. And yuh can't see God, yuh know. But any man nah live off a Bob, yuh know. Wi dead. True. Inna real life. Yeah, man, serious thing, yeah. Alright, when Bob seh something, one word is a million and change it meaning. You have to Some people don't know. You have to turn it your way. It's a million and change it meaning. Relate out to it, and music, you know. When somebody, mi can just stay and just one word. Yeah, in any way, you know. Don't mek my son gwaan yah, man. Him switch pon mi. No. Even if him switch pon mi, it nuh matter. Him haffi straight. It's like how God come first. Papers come first in America. Read mi lips. So it's like how God come first. Like God. Papers come first. That is for all of the man to himself. When it come on that way, when yuh talk about America, you know, man, yeah. A di big up, one of the wickedest country, you know. But you know what people afraid to come America? Alright. When yuh come America, and di first time yuh come and yuh see wah a gwaan, if yuh nuh fit inna yuh head, yuh come back a Jamaica, mi nah ask price. I know. I've been there. I've been there. If Kino mek some mistake yah so, a nuh nothing. Yuh can't mek mistake a foreign. There's no mistake. And every month di bill dem come. Not every month, not every 3 weeks. No, mi just a show dem seh, yo, yeah. 3 weeks. It a come. Yeah. Nah go weh. Nah go weh. I got to pay. Nah go weh. Got to pay. Yeah. Any man weh a live free America, him deh pon di roadside. No man go down by the train station and live down by the port train. Yeah, yuh know yuh can't live free, so. Nobody tell yuh no bout, yo, yo, mi family come and when yuh come a different thing, man. I know that. Different, different thing, man, inna real life. Yeah, man, I know that. I want to take it like, yo, yuh know seh mi have a family and him talk to mi good a foreign and red. Come, come. Come and yuh see who talk to yuh good and who talk to yuh bad. Yeah. I learn, mi learn America. When dem throw mi out, dem seh, yo, yuh haffi figure it out, yuh know, Scally. Mi seh, yeah, mi figure it out long time, man. Play fool fi ketch wise, yuh haffi figure it out. Now a bredrin, di man seh, yo, Scally, yuh know seh, cause mi did have him car key. And di man look pon mi and seh, yo, yuh know seh yuh haffi come out a people face. And mi a seh, wah yuh mean? Mi nuh know wah yuh mean. Tell him I tell yuh. Have your own. Yeah. Mi bredrin, mi have five car inna yard, we park, him buy and sell car. Mi a watch dem off him, and mi nah do dat. And go so boom, when mi get throw out, put mi against him, one a him deal deh. And di man seh to mi seh, yo, X, Y, Z. But true is, yuh know, mi a man, mi going and coming, going and coming. So one day now, him did come to mi and seh, "Yo, yuh know seh, di dawg a seh, yuh a move to mi." I'm like, "Eh?" Man, vex wid mi chat. 'Cause yuh know seh mi nah no deal, mi nuh tek any and any talk. Yeah, certain talk. 'Cause good woman inna America. And when dem come to yuh wid di talk, dem don't come to yuh straight, yuh know. Yuh want to tek it and seh, "Oh, so him a talk." And one a di time she go seh, woman come to mi and seh, "Yo, tell yuh can be di dawg." I seh, "Sit down pon yuh side, so him talk." Yuh know mi a who? Hello. You're right, you're right. First time I go to my workplace to learn. Scully sister? Yeah, man, I'm sister. Oh, hello, sister. Don't be shy. You can come over. Don't be shy. Yeah, man, so yuh know seh, yo, I want love. Yeah. Nothing but love. Nah, nobody mi can seh, "Yo, look, yuh hear mi? Nah, go wid yuh, yuh know. Yuh have to go vex wid mi." Person dem mess up wid. No, man. Help dem. Help dem, man. 'Cause when we call help and help, yuh know, man. When we call help and help. And it's not with money neither. This one we can't give you. You think you can pick up my life here? No. No. So how mi a go help yuh? Do something fi yuh, how mi a go help yuh? No people tell yuh, yuh nuh help. I carry up on di sea, I give yuh line and seh, "Throw." And if yuh don't catch a fish, yuh don't know it go. Yeah, 'cause dem nuh know di consequence of life. Yeah. If yuh don't catch a fish today, yuh know, what yuh gonna do? Alright, yuh seh mi love oxtail. Mi cannot eat it. 'Cause mi brain pon other hand seh, yo, mi haffi own something. Yeah. It's true, sir. Mi haffi own something. Can do double on mi workplace and mek more. But sometimes di more, like something devil deh, something come up. Di more yuh mek it, di more yuh mek it, di more tax dem tek from it. Yeah, mi just stay pon one place and watch dem. Yeah, di more yuh mek it, di more tax dem tek from it. And nothing nah happen, God a guide mi pon a place deh. Yeah. Yeah, mi go and stay pon a place. Yeah, just go on wid di level. And mi know seh mi go so. Yeah. Problem. Let mi dig fi more money. Problem. Dem want feel like yuh come fi mek, yuh come fi tek di factory from dem or come fi tek di workplace from dem. Just keep dem pon a level and float wid dem and go and save your own. A two thing a di key inna di world, yuh know. Saving is a lot. For your life, yuh know. Yeah. Two. Two thing a key card. See, education and saving. No, no human being inna earth can go round it. No human being inna earth can go round yuh. Let mi tell my kids dem. Yeah, yeah, mi tell yuh, mi seh it already. Savings keep float like this. Alright. Yuh see, common sense. Dem know about common. Any human being have common sense, mi afraid a him. Alright. Mi haffi watch. Him have a million US and bawl every day. Cry. And anytime yuh see him lift up, yuh start, yuh get puzzled. No, him a sell coke, him a this, him a, no? 'Cause him have di common sense. Him a save long time and yuh know. Long time, yeah. Him come and beg yuh a drive, drop mi home. Him can't tek di bus, yuh know. Just start think different. And mi a beg unu, please. Please. Yeah, mi a tell unu again. School bum tek mi up again. Mi a beg unu, please. Look at water now, mommy. Yuh can't seh one thing and inna yuh heart is a half a thing. Yeah. Hey. Respect yuh. Remember mi tell yuh, rate yuh and respect yuh fi this. Everybody looking to demself now and real talk. Mi nah hear nobody a talk. Mi nuh want seh something. Nobody. Don't feel like if likkle get $10 and yuh get $5. Yuh can get yuh $5, and when yuh go back next week and seh, "Likkle, yeah, how much yuh have?" She have $1, and yuh still have yuh $5. Yuh never know dat. A likkle get five and mi don't get none, and di next man get five and di next man get two. Yo, when I come round, like, not everybody can see it. Di world is a cycle, yuh know. Yeah. Snow fall a Jamaica? No. Di snow fall half of it deh. No man pon earth nuh know weh dem live inna Jamaica, bredda. Yo, son, come up here. If mi a drive inna America, nuh care how much bush yuh see pon a land deh, somebody own dat inna bad. Nobody ever live now. Yuh think unu coulda find a house? But now, give mi, when mi stand and mi find a spot. Which spot? Which spot? Where? Anyway, America yuh go, yuh seh, "Yo, Scally, mi find a spot gi yuh. Mi love yuh like how Jesus love likkle children." I find spot America. Somebody land, government land. We run off a road already and a one bag wire deh pon di lot. And di police go so, boom, and seh, "Alright, yuh hear mi? Mi haffi go bring somebody fi come cut it." And seh dem cut it, one likkle bag wire. Somebody clear up. And di car just come out pon di wrecker. Over 1,000 US dat it cost mi. To cut di wire alone. Just fi cut di wire. Mi can tell. Cause mi deductible pon di car start from $500. A 3 year, 3 year before dat cool down off a mi record. Mi nuh lick nobody, nothing happen, mi tyre just blow out. Where's Dad? Mommy. Mi a pay 80 US a month fi insurance. Mommy, what's And mi just barely slip off a di road. And mi start pay 200 and odd dollar, bredda. Fi 3 year. 200 US a 30,000. I know. I know. My bill, America can mek yuh siddung fi di month. And listen mi keen. My bills weh mi pay fi di month can mek yuh siddung fi 2, 3 months straight and good. Pay over 3,000 US mi alone. Mi nah talk bout she yet. Cause yuh food yuh find in here. Half a million dollar dat, yuh know. Yeah, man, yuh go give thanks to Scally, man. Give him a round of applause, man. Give, yeah, man. Yeah, man, give him a round of applause, yuh know. Where? Real talk, man. Man, stay respect fi family. Bite, bite him, Max. Look, stand up. Max, bite him. And when Scally done, I guess it's something again. Yuh behave yuhself. Yuh behave. Come, Max. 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 Look, him a go weh here. Bite. And I hope when Scally walk away from di team like dis, yuh know, dem don't want tek it personally and mek, and when we reach out deh, everybody drink and di next day, everybody is like sorcerer against each other. We are one team. One team! Dream team! One team! Dream team! More team! Clean team! Both you, me and everyone. Everyone. Right. Everyone. Mi a talk dat from my heart. Listen mi. Mi a talk dat. Yeah, man, di man dem just like how I do di just come. Please. Alright. I can mek di talk and I can mek di walk. Delga go get 300,000. A joke dat thing about. Mi nuh want to know, mi nuh want nobody a talk bout, yo, she get 100,000, him get a, a joke dat. Everybody think a go round di corner and come back round. A million, mi a put it a million dollar. A million dollar inna Jamaica a 10,000 dollar, Jamaican dollar. A million dollar is a 10,000 Jamaican dollar. Watch out. And di biggest weh mi live inna King. We appreciate love. Nah bawl. Remember that. Understand? 'Cause mi always a talk this, yuh know. Want somebody from the outside to come talk. Fi mek dem see. 'Cause maybe sometime when mi a talk, dem woulda feel like. Alright, so this See? A di biggest witness, a di best witness inna di world. Mi can sit down and watch. Angela get 100,000. And teacher get 20,000. Yeah. And mi can read him body language. True, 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 mi family. All mi have to do just rewind back di video. Yeah. Simple. And watch di profile of di man. Watch di profile of di man face. Don't feel like yuh see di extended family send something come to unu. Sometimes dem nuh waan send it. True. But yuh can't mek Salty alone hold down everybody. Yuh know, all dat have to go through fi mek dat dollar fi send come a Jamaica. Yuh know, mek nuff people send something into Jamaica. Without di eyes of Kino, we wouldn't know. We wouldn't see. We wouldn't know. Yuh know, I want to know, man, nuh joke, mi a tell yuh, man. True, man, dat, man. Respect and love dat when yuh come and Don't watch Kino one. No, how dem fi do dat? Do not watch Kino one. How fi do dat? Please. How fi do dat? Wrong mistake dat yuh mek. 'Cause all a my sister dem and my family and my brother, mi love dem to death. Even if mi and dem nuh talk. And if mi alright a morning, only God can tell unu. Mi have a brother weh name Brown Chops. Him mek mi can do this right now. Right now, today day. So a one love, yuh know. Yeah, man. Round of applause, man. Give Scotty a round of applause, man. Yeah, family. One love. Nah stop do it to di whole. One Kino. Natural. Nah, boy, weh yuh a do? Eh? I don't give it up through money. I give it up through the love of my heart. Yeah, work so much, sweat drop off of me. You know what? You tell mi seh, man, yuh life a beautiful lady, man. Beautiful lady, man. Beautiful, precious lady, man. Every time, man. Beautiful, precious lady. Without she, yuh see him already, Joe? It have to be honest with she. Yeah. Greatness, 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 man. Greatness, greatness, greatness. One great. One go river. Yuh mek one go river, yuh know. One thing. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.